Bila kita ingin memperbaiki hidup, tapi bingung harus mulai dari mana, maka mulailah dengan memperbaiki sholat. Sholat itu berat, karena yang digerakkan bukan kaki dan tangan, tapi hati dan jiwa. Maka sholatlah. Sekalipun kita bukan orang baik, tapi dengan sholat kita akan menjadi baik. Lebih baik dipaksa masuk surga daripada harus sukarela dan cuma-cuma masuk neraka.